Hello guys, good morning. Pini duty abang ke jun neli ke sok kerot. Sok kali bo ne garden design keselam aphan kerotji, bap kerotji jo lang ya. Lason jo. Dek cuma pen paklang pade ho, kosonsi klem ma neli. Jo lason jo. Non abang rot pungpung chot lang mo neli lapu round ingtip chen pabong long chen po ho. Jo la kli susu kri krai krai de mate di. Lahai lo neli non kerot jo lahai jo. Mo neli pakumdir po ho bonaiji. Noke pen serot po. Pini neli klem ke lalo. Jo lahai along do jo. La kumchen po, la pakumchen po neli kerotji. Non abang ding o masi kli hup hup detlo lang ik tha jo. Lahai bap non neli design bonai nangpo kerotji, pakumchen chen serot nangpo jo. Neli lang nang o mate di. Neli mo rot tangdet nangpaklangpo jo lata lo. Lapu round akung rot chen po, langbong bichen po labang ke selam ning. Jo. Ayan lo. Neli bap kerot ning pin abang ke lahai si neli kam lo duty, neli lahai si klempo. Nanglangdun bom mo, mo neli nangpaklang thupo tangdet aphi. Jo, adim abang lang mesen. Jo la ingat. Lahai ta neli si klem saide lo kam lahai mir hai ta. Jo laso bap lo jo non neli kerotji ke. Lahai bap jo. Athe beso lichu arong thena. Jo kli hup mati di. Lahai lo non neli rot ning pakumchen po. Lahai rot ta lo setame kum kelang mati di, ne simple rot chot na la. Kisi pensi ingtip ning, ingtip chen ning kisi pensi. Lahai ingtip ning lang. Non ako neli lahai kli hup jo lang tha, ekdom kli hup, kli hup mati di. Lahai rot lap ning, rot lap aphi ansi design ma bonai nangpo, pakum nangpo, kisi pen ingtip nangpo. Jo. Oh, pane. Neli kam klem lang dei, non ako neli la rot lang dei ho, lahai rot lang, per mo neli paklangpo finishing. Ako nangpaklang thupo ne. Jo la abang non si ingtip phrui phrui na lang. Lapu abang ingtip tang-et lo, design sob lapu ingtip-et lo. Isi re-o-edet ma hedi. La non ingtip-et lo lapu abang neli. Pakumdir lo kangtip hedi. Lake kangtip tanglo. La non. Lapu abang kangtip tanglo. Lapu abang ingtip pru pru chot lang, pachekeng ke lang, la la non, patar prak. Labang ke arong la belek, halaso abap arong belek. Asal abang apu pakumdir mesen lo kangtip. Per la dolang jo lake non si kangtip lang. Mane noke pen rot pru pru chot na lang, kisi pen ingtip te lang. Jo lang non. Lahai lo neli non ako kisi pen ingtip thupo, pakumchen po neli kangtipji. Hu lake kangtip tanglo. Neli duty lahai lo pini klem ke. Hu puta dolang. Jo. Kisi re-o-edet lahai. Laso kisi hedi re-o-edet, re-o ning. Riti avedet lo, riti le do asonte lap lep po pulo neli. Riti avedet, riti kimi. Kethek-o kali he, kacharlidun lo. Jo. Kam keklem atum pulote ajat ta do nangji di. Jo. Lapen do kangtip-i, re-o-edet akisi he. Re-o-edet lo. Hu lapu sining po lapang hente kangtipji dolang. Duty along si do jo don atum. Dome thakme don marli atum. Bye.